Ni sa bula na turaga, na marama, cauravou, na gone yalewa, vaka kina vei kemuni ragone, o ni duavata tiko mai ena noda gauna ni Vakekeli. Ena dua tale na macawa eda dau vakelia kina na veiulutaga ena bibi ni kena wasei tiko yani na itukutuku vei keda ena gauna vakarautaki oqo. Rogoci ena Radio Fiji One, saravi tale tiko ga ena FBC TV. Vakavinavinaka ena noda gauna oqo ni sa tiko na noda vulagi, daunivakasala ena tabana ka qarava na veimate sureti, muria sara tale tu ga na kena gaunisala ni wali na leqa oqo. Vuniwai Isimeli Tukana, ni sa bula vinaka. Sa bula vinaka Nai, sa bula vinaka tale ga na turaga bale kei na marama bale ni vakarorogo saka tiko mai Viti ena siga levu nikua. Vinaka Vuniwai, ni qai tukuni na mate sureti, e vica na mate e qai basika kina me da qai kaya ni mate sureti? Ena kena vakaperitania na rawarawa, NCD, se na non-communicable disease. Rawa mada ni dua na kena ivakamacala. Mate sureti e tekivu ena kena levu na suka na noda dra, kena levu na uro, kei na kena levu na masima. Na levu ni suka, na uro kei na masima, ratou na lai vakavuna na mate ni suka, na tubu ni dra. Kevaka e sega ni wali, e rawa ni lai vakavuna sara na mate ni uto, na stroke, vaka kina na mate ni ivi. E rawa ni musu kina na yavada, ka rawa ni da mataboko tale ga kina. E dua tale na kena iwasewase e lako cake tiko mai qo na kensa, ka vaka tale ga kina na veimate vakacalaka eso. E rau mani koto ena iwasewase ni mate qo, era vakatokai na mate sureti. Baleta ga ni sega na manumanu e vuna. Eda vuna tiko ga o keda ena vuku ni noda ivakarau ni tiko bulabula, koya era vure cake mai kina. Na suka, na masima vata kei na uro ena sega ni tubu kevaka eda qarauna na ka eda kania. Sega ni a tiko vei keda na iTaukei na 1985 sa qai mai tekivu kina. Kena ibalebale ni da raica lesu nodra kana na iTaukei ni bera na 85, eda raica ni sega soti ni levu na masima, na uro vata kei na suka era kania ena gauna ya, me vakatautauvatataki na ka eda sa kania tiko nikua. Vinaka vakalevu sara. Au kila ni vei kemuni na wekada na duavata tiko mai na noda gauna oqo, sa rawa ni na vakatakilai toka ena ivakamacala ni vuniwai, na vuna. Dua na ka eda rawa ni raica ena gauna oqo, ena sega ni macala na noda rai ena vica tale na yabaki mai oqo na kena sa tubu tiko ga na iwiliwili. Rawa mada ga ni na dua na kena ivakamacala vakavuniwai, vakatabana ni bula, ena kena tauri na iwiliwili ni mate sureti. E kaya tiko na Matabose kei Vuravura, Matabose kei Vuravura na tabana ni bula e wasea vakaono na noda vuravura. Eratou vakamacalataka saka tiko na Matabose kei Vuravura se na WHO ni ena yabaki 2030 ena tubu tiko ga na ivakarau ni mate ni suka kei na mate sureti e vuravura taucoko. Oya e dua na ivakatakilakila ka yaga meda taura vakabibi e Viti se vei na vanua se na veiyasai vuravura cava eda tiko kina. Eratou sa tusanaka tiko mai ni na toso cake tiko ga na iwiliwili ni, ia au kaya saka tiko e Viti, kevaka ga edatou solevaka me datou musuka sobu na suka, na masima vata kei na uro, tou na rawa ni valuta na tubu koya caka tiko qo na veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu sara. Au kila ni na veivakauqeti tiko na itukutuku. Na taro ena tiko vuniwai, oya na nomuni vakaraitaka tiko na suka, na masima kei na uro. Au kila ni o keda eda na kania, kevaka eda mani kania na kakana bulabula, ia na gauna oqo eda sa kila na digidigi e tu vei keda ena vuku ni kakana eda kania. Rawa mada ga ni o ni na vakamacalataka na vanua e basika mai kina o ratou na tolu na ka oqo ka rawa ni lai vakavuna na mate sureti. Koya sara ga qori na irairai ni lutua ni veitalanoa nikua, na digidigi. Au na sega saka rawa ni tarova na ka eda kania na iTaukei, ia au bolea saka tiko ga yani qo na digidigi. O suka, o masima vata kei uro, eratou tiko na veikakana tawa e tini ka tawa pakete eda kana tiko mai kina ena sitoa da volivoli tiko kina. Veikakana taucoko e tawa e tini se tawa pakete, se eda kana mai na sitoa, eda volivoli kina, meda qarauna na noda digidigi kea baleta ni tiko kina na levu ni suka, na masima kei na uro koya vakavu leqa tiko qo e Viti. Ia au kaya saka tale tiko, au bolea saka tiko ga na noda digidigi. Ke rawa ni da tosoya sobu se meda qarauna na kania na kakana mai na sitoa, ia ivalu levu toka. Baleta na kakana mai na sitoa e sau rawarawa, e sau vinaka, e rawarawa na kena saqa, so e sega ni saqa, so e dola ga da sa kana. E saka beka na vanua e tiko kina na ivakasala meda na qaqarauni tiko kina. Kevaka eda vinakata me levei keda na mate sureti, ia meda na toso ena digidigi. So saka e nanuma tiko me sa kua ga ni volitaki o ratou na kakana e sega ni rawa ena vakasama ni veivakatorocaketaki. Na mate sureti ena rawa ga ni wali kevaka ga eda vulica na iTaukei me da digitaka tiko yani na ka eda kania mai na veika taucoko e soli tiko mai vei keda. Dua na tikina e basika ka laurai sara tale tiko ga ena gauna oqo, na yabaki ni bula. Vaka me sa lutu sobu sara mai na yabaki ni bula ka basika tiko vei ira se sa laurai vei ira na mate sureti. Ena vuku ni nomuni dikeva ka raica tale tiko mada na itukutuku e ciqomi tiko ena tabana ni bula. Ia saka, na vuna saka e lutu mai kina na yabaki ni bula, baleta na veisureti e rau lako vata kei na digidigi, e? Ia, qai da laurai tiko, au kaya tiko na digitaka na kakana mai na sitoa. Ia, da qai raica tiko ena veiyasai Viti nikua, ni qai dua kunekune e dua na marama, e levu na ka e kania e kakana mai na sitoa. Ia, kena ibalebale sa tekivu sara ga mai kea na, ya na vuna e toso sobu mai kina na yabaki ni bula, e me veitavi kina na mate sureti. Kevaka me da valuta na mate sureti, ena tekivu na noda veitalanoa mai na kunekune qai lako cake. Na cava e kania tiko o rau na veitinani? Se na gauna, na cava e kania na gauna e sucu kina, gauna e sucu dramidrami, nona toso cake, nona bula vagone. Da qai raica tiko na draki i Viti, na cava na vuna sa toso sobu tiko ga kina na yabaki? Baleta mai na kunekune sara ga sa tekivu kania o na kakana e levu na masima, na uro vata kei na suka. Vinaka vakalevu sara vuniwai na kena vakamatatataki tiko na itukutuku ena noda gauna oqo. Sa dau dolavi tale tu ga na talevoni kevaka e tiko na nomuni vakatataro ena vuku ni veimate, me vaka wali tiko yani se vakasagai na kena gaunisala na noda vakilai tiko na ulutaga oqo. Au vakavinavinaka ni sa tiko vuniwai Simeli Tukana na rawa ni na sauma tiko na nomuni vakatataro. Ia ena vuku tiko ga ni nomuni sa vakamacalataka tiko e vica na mate e okati tiko na mate sureti. Ia, au kila ena dua tiko ga na rai ena vuku ni mate sureti na vuna. E dua tu ga na vuna. Vuna tiko ga na kana. O koya au na via vakabibi, e. Au raica saka tiko ni da sega ni vakatavaka taucoko na iTaukei. Eda sega so ni da gunu yaqona, se da gunu yaqona ni vavalagi taucoko. Eda sega tale ga ni dau vakaukauwa yago taucoko. Ia dua oqo o kana, eda kana taucoko. Kena ibalebale ni na sa toso tiko mai na, au saga tiko meu tukuna saka tiko e Viti nikua, ni o ratou na kana vata kei na dra. Na kana e rau veiwekani kei na dra, na ka kece eda kania ena lai veisautaka na noda dra. Kena ibalebale na tubu ni suka, na tubu ni dra, na tubu ni uro, e vakavu kece tiko mai na kana. Vakabibi na kana, e? Tiko tale so na vuna. Ia e Viti nikua kevaka mada ga tou walia rawa ga na kana, sa na dua na iwali levu ni nodatou vakalutuma sobu na mate sureti e tiko oqo. E balebale ni ka au via vakasalataka saka tiko ni o sa kana tiko, sa sega ni tarova na ka o kania tiko veisiga. Ia ke rawa mada ga ni o mai laurai vei keitou na tabana ni bula ena dua na yabaki, me keitou veivakadutaitaka na kakana o kania, kei na ivakarau ni suka, kei na uro, kei na tubu ni dra e tiko vei iko, me rawa ni tou qai veitalanoa ena veiwekani ya. Vinaka vakalevu sara vuniwai, vinaka vakalevu na nomuni dau vata tiko mai ena gauna ni Vakekeli, dua mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Au sa kidavaki kemuni tale tiko na wekada na dau vata tiko mai ena noda gauna oqo, da sa rogoca tiko na ivakamacala kei na veika e nanumi ena rai ni tabana ni bula, ena rai ena noda vanua, vakadaunivakasala ni mate sureti, o vuniwai Simeli Tukana, noda vulagi tiko ena noda gauna oqo. Ni raici tiko na mate, o ni a sa vakaraitaka tiko na cancer, na rau tekivu mada ga mai ena vuku ni mate ni suka. Ivakamacala ni mate ni suka, a vua e dua, e dua vata toka mai noda gauna oqo, ni se sega sara mada ni kila o koya ni sa tiko vei koya na mate ni suka, na gaunisala e rawa ni o ni na vakasala kina. O vuniwai, e dua ga na gauna se na vanua keitou na raica kina ni sa tiko na mate ena dra. E dau vakabibitaki kina mo ni nakita se nakita e lomada me tiko na gauna ena dua na yabaki mo lai laurai kina vei valeninasi kei na valeniwai eda voleka kina, e. Cakacaka vakavuniwai, rawa ni o kana vinaka tiko se o moce vinaka se vinaka kece tu na ka, keitou na rawa ni vakadinadinataka ga, sega ena nomu italanoa, me keitou na taura na dra. Keitou taura na dra, se keitou taura na kemu bibi, na kemu balavu, na ivakarau ni tolomu. E a na tukuna mai vei keitou na ka dina e yaco tiko vua e dua. Sa qai rawa ni keitou sa raica ya, sa na qai rawa ni keitou vakaveiwekanitaka. Kevaka o tukuna tiko au sega ni gunu suka se au sega ni kakamikamica, ia au na lai raica ga na dra me tukuna mai vei au e tubu tiko na nomu suka se e lutu tiko na suka. Via vakatoka ya na vakasama e toka i kea. Vinaka, na levu na gauna eda dau kaya ni a sega ni mate ni suka mai se a basika tale tiko ga mai ena noda vakamuria toka na kawa ena loma ni dua na itikotiko se na loma ni vuvale me baleta na mate sureti. Ia, mate ni suka ena vakasama vakamate ni kawa, e kena ibalebale ga me rawa ni vukei au kevaka mate ni suka mai o rau noqu itubutubu, meu kila o yau ni rau a mate ni suka. E sega ni kena ibalebale ni na tauvi au na mate ni suka. Ena vukei au ga meu vakaukauwa meu levea na veika e kauta mai na mate ni suka. E sega tiko ni kena ibalebale na ni dua ga e sa mate ni kawa mai na mate ni suka me da sa ciqoma tu ni sa na mai tauvi keda ga na mate ni suka, e? E dodonu me da, e vinaka ga me da kila baleta na noda tataqomaki ena kaukauwa cake mai vei ira e sega ni curuma mai na kawa. Na mate ni suka ni daru tiko kina qo, na veivakatakilakila eso e rawa ni basika vua e dua, kevaka e sa rawa ni tiko vua na ivakatakilakila na nomuni na vakamacalataka, na kena gaunisala, na kena laki laurai na dra. E vica tiko na kena vakatakilakila lelevu. Dua, na lutu ni yago ka sega ni vakamacalataki rawa. E karua na suasua, vakabibi ena bogi. Suasua ena bogi, e? Ni o moce tiko, lako tiko vakalevu lai suasua. E katolu na karamaca sivia, o na via gunu wai tiko ga, e curumi iko tiko ga mai na karamaca. Kena ikava na kana. O kana tiko vakalevu, ia e sega ni laurai yagomu. Ia, dua tale kena ivakatakilakila. Dua tale vakatakilakila raraba na milamila, se na kena via qanu mai na yavamu, se veilecayaki na yagomu, e? Ia, me da taura dei tiko qo e sega ga ni, au biuta tiko yani qo ko na lima na ka lelevu baleta na mate ni suka. Ia se, e kena ibalebale tale ga ni rawa tale ni so na mate tale e tauvi iko tiko. Ka kena vakatakilakila raraba tiko ga na lutu ni yago. Duidui mai na tauvimate tale eso, levu na tauvimate eda sega ni via kana. Ia o mate ni suka iko via kana tiko ga. Ia. Levu na mate sega ni da via gunu. Ia o mate ni suka iko na via gunu tiko ga vakalevu. Kena ikava, suasua vakasivia na bogi. Kena ikalima na milamila kei na veika tale vaya. Vinaka vakalevu sara vuniwai. Vei kemuni na wekada na dau vata tiko mai ena noda gauna oqo, vakavinavinaka ni tiko vuniwai Simeli Tukana ena rawa ni sauma nomuni vakatataro, ka sa dola tiko kina na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Kevaka o ni gadreva me na vakatakilai yani eso na iwalewale se na veika eso e vakatakilakila ni mate tale eso mai na mate ni suka sa golevi tiko qo, na rawa ni na tarai tale tiko mada ga yani na mate ni uto, vaka kina na cancer, ni oqo e ra okati kece ena vuku ni mate sureti. Ena nomuni vakaraitaka tiko na mate ni suka, daru dewa tale mada ga yani ena vuku ni veiwekani tiko ga mai na dra, na kakana, ki na mate ni uto. Au kila ni na so era na gadreva tu na kena ivakatakilakila ka rawa ni o ni na vakamacala kina. Mate ni uto, e levu na mate ni uto e tevu tiko mai na tubu ni dra. Tubu ni dra rau veiwekani voleka sara kei na kani sivia ni masima vata kei na ka kania vakalevu na uro. O rau oqo na ka e rau cakava o masima vata kei uro, e rau vakavuna na tubu ni dra. Ni sa tubu ga nomu dra, sa na toso voleka sara mai o mate ni uto vata kei stroke, o rau na rua oqo. Kena ivakatakilakila ni sa tubu tiko nomu dra, dau kena ivakatakilakila levu na mosi ni ulu. Vakabibi na kesumu i muri. Na mosi ni ulu vakabibi na kesumu i muri, e? Dau kevaka e yaco tiko ya se wawale tiko na tabamu se na vusovuso ni domomu, e tukuna tiko mai vei iko ni tubu tiko nomu dra. Kena ikarua, so kevaka e tubu sivia sara ena viavia lua. E so ena vakaraitaka mai ena mosi na sarasara e dra imawi. Baleta na noda uto e tiko na yasana mawi, ka salava cake na galegaleda imawi, ka salava sara na ligada imawi. Ia e so ni vakataki ni sa yaco mai na mosi ni sarasara imawi, salava cake na domomu, lai salava sobu na ligamu imawi, dodonu mo kila kasamitaka ni sa rairai mate ni uto e tiko, e? Vinaka vakalevu sara vuniwai, kila da na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Au via vataroga ga ni vaka na karokaroa, e. E rau dua mada na kena vakamacala. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na vakatataro, vuniwai. Me baleta na karokaro, va. Karokaro e levu na karokaro e veitauvi saka tiko, e tiko savasava, e. Na kena sega ni dau sigani vinaka na yaya ni moce. Buno, vakabibi na draki katakata da davo buno tu. E dua na manumanu e dau taleitaka vakalevu na mai kabi toka ena noda yasa ni meteresi, e. So e cavuta tu na tukutu ni tana, so na manumanu loloa vakalevu. E levu tiko na karokaro e Viti e vuna tiko na tiko savasava. Hygiene, e? Koya e wali vakarawarawa sara. Kena qarauni ga me dau sigani vakavinaka na nodra iyaya ni moce na gone. Na kena vakamai eso kevaka e sa sivia na kutu ni tana se na mataqali manumanu e koto mai na milamila. Kei na general hygiene ga, noda qarauna ga me savasava tiko, mamaca vinaka, boi vinaka tu na nona vanua dau moce kina na gone. Vinaka vakalevu sara vuniwai, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula vinaka. Bula vinaka vuniwai. Au vuniwai, dau soko. Au nikua sa mataboko toka, e. Mai na sele ga e valenibula levu. Dua na ka au sa leqataka tiko nikua, na gone ra kana noodle tiko qo na chow. Na chicken se na tomato se cava. Au sa rogoca ni ka vakadomobula ka keitou mada mai waqa se dau kania vakaviti tale, keitou biuta laivi na flavor. Na kena kaukauwa tiko na masima. Ia o ira na gone qo sa ra mama tiko, kerekere kevaka rawa me dua na ka me volai vaka na ka me warning. Me na ka me ra kakua ni dau kania na gone. Vinaka vakalevu sara na vakatataro tiko mai, vuniwai, ni na qai sauma tiko na vakatataro ya, dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Au sa kidavaki kemuni tale tiko na wekada ena vuku ni vakatataro ciqomi tiko ena noda gauna oqo ni Vakekeli. Dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Na kauwai gole tiko mai ya ena vuku ni kakana, vakabibi o ira na luveda na nodra sa lakova sara tiko ga ena gauna oqo. Na noodle na vuna e buli mai kina me kakana e yacana beka vaka-Cakaudrove na snack, e? Vaka e bera tiko na vakasigalevu, e rawa ni kania e dua na noodle. Baleta me waraka kina na ivakasigalevu e gole mai. E ya na ibalebale dina ni noodle. Oti ya mo qai vakasaqara me 2 na miniti. Sa qai kena ibalebale, na levu na siga au sega ni calata noqu vakasigalevu. Kevaka ga au mani bera tiko na vakasigalevu se bera tiko na vakasaqa na iradini, sa kaukauwa noqu veiwekani, e rawa ni curu i kea e dua na noodle. Ya na vanua e mai veicalati tiko kina na veivosaki. Baleta o ira saka na luveda na makubuda gona oqo, sa vaka e kakana sara ga vei ira na noodle. Sa ra sega ni vagataka ena kena ivakavagataki e a buli mai kina, ka vakadonui vakamatanitu na kena laukana. Meda kena ibalebale o ira vakavulici kina. O ira na gone na sega ni kana noodle vakaveitalia, na cava ni rau vakavulici o ta kei na, na gauna ga e via kana kina o solia yani vua na noodle. O ira kece na gone era taleitaka tiko na noodle, era vulica mai vei ta kei na na noodle. Vinaka. Vinaka vakalevu sara vuniwai, vinaka vakalevu na nomuni vakatataro tiko mai. Ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka vuniwai. Ia, ni sa bula. Dua ga noqu, au a tauvi, au vale, au tauvi na mate ni suka. Au sa musu sara kina na yavaqu. Io, mai na gauna qo, sa sega ni vaka tu me mate ni suka. E sega ni loa, e sa oti mada qo e 4 na yabaki, io, se bera tu. Au kila ni sa na rawa ni ciqoma toka na vakatataro ya. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni sa bula vinaka. Au gadreva ga me na taro vei vuniwai, e? Sa tara na turaga na vosa vakaCakaudrove na snacks. Kerea ni vakadodonutaka mada na itukutuku. Kena veivakacalai tiko. Vinaka vakalevu sara, matai vua na wekadaru ena vuku ni kena ciqomi toka na mate ni suka, sa oti e 4 na yabaki oqo, rawa mada ni dua na kena itukutuku matata. Io, e levu na vuna e rawa ni musu kina na yava. Kena ibalebale vei au kevaka e tukuna tiko mai na turaga taro tiko mai ya ni musu na yavana. ena vuku ni mate ni suka. Ia, e rau veiwekani ya. Ni sa mai musu oti na yavana sa yali na mate ni suka, e rairai dua tale na mate e tiko, e. Io, vei tukuna ga ni levu na vuna era ni musu kina ya. E dua vei iratou era ni musu ena vuku ni mate ni suka. Mate ni suka e dua na kena vakatakilakila ya na qanu ni yava, na kena mavomavo dredre ni mavoa na yavada na mavo dredre. Karua saka ni taro na snack. E levu na kakana e volitaki tiko na sitoa era vakatokai na snacks. O ira sega ni kakana dina me katalau se vakasigalevu se vakayakavi. Io. O ira era curu tiko i loma. Ena maliwa ni ena maliwa era ni da kania. Ia me da kania ga na kena ika e lako mai kina. Na leqa tiko qo vei keitou na iTaukei, na snack tou sa veisautaka me katalau, vakasigalevu, vakayakavi. Ya na vanua e toka kina na dredre. O koya saka tiko ga na kakana vaka na noodle ya, me laukana ga ena kena ikanakana ka buli mai kina. Me tou kakua ni vakasausataka. Baleta ena kauta mai na leqa. Dua na ka sa na via sala vata oqori vuniwai. Dua na ka sa basika vei ira na luveda, dra sa kania mamaca sara ga na ka qo na noodles, ko ni vakaraitaka toka qori. Ia na principle ga ya, baleta ni sa soli vei ira me kakana. Ka ra sega ni vakavulici ni o koya e snack, e waraka. Nodra vakavulici mai me ra sa kania sara ga vaka na katalau. So na vakasigalevu, na vakayakavi sa caka tu, dua na toa sa qai cabosoka yani loma na noodle. Kena ibalebale au sa sega ni snack tiko, au sa biuta me sa dua sara ga na meal. Ia, it's not a meal. It's a snack. La ni sa na matata tiko na itukutuku, ciqomi tiko na noda gauna oqo, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula vinaka. Ni bula. Ia, au vakatara ni levu meu tarogi tiko turaga vuniwai. Ia, naka. Ni tukuna koya ni vosa vakaCakaudrove na snack. Au kerea me kerea ni vakadonutaka na nona itukutuku, e. Au sega ni taleitaka ni lasutaka. Ia, vinaka vakalevu sara na ciqomi toka ni noda gauna oqo, ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, bula sia. Ni bula vinaka tau. Au dei taroga wale ga. E vaka suasua ko sivi ni veibogi, na cava ena rawa ni ca me tarova na mutera. Ena levu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara, kevaka e dua e suasua vakalevu ena vuku ni cava e rawa ni tarova. Ia. Matai mada au vakatutusa na vosa na snack, au veiwali saka tiko ya, e sega ni tukutuku dina. Kevaka au kere veivosoti vua na turaga. Ni snack e sega ni vosa vakaCakaudrove, rairai turaga mai Lomaiviti. E karua na suasua na veibogi vua na turaga e taro tiko mai ya, e rua na ka me na baleta ni turaga. E dua e rawa ni mate ni suka. E karua e rawa ni vakatokai na mate ni turaga na prostate. Na prostate, e? Ia na ikarua ni, me e rua tiko na ka e rawa ni yaco i kea. Kena iwali, kevaka e mate ni suka ko sa wali, tukuna tiko ga ni ya. Me na qarauni ga na kana. Me qarauni na kana, qarauni na veika e vakasalataki mai valenibula, na wainimate me gunuva, kei na ka vaka oya. Ia. Kevaka e prostate, ia e tiko ira na vuniwai me ra lai qaravi. Ia na vinakati kina e dua tani tale na veiqaravi. Na veisele, kei na veika vaka oya me rawa ni vukea na nona tatao, na nona suasua na veibogi. Io, prostate o koya e lako vata mai na mosi. Kevaka e mate ni turaga na prostate ni suasua, ena mosi nona suasua. O mate ni suka e sega ni mosi na suasua. O koya suasua ga vakasivia, e sega ni mosi. Kevaka e curu mai loma o mosi, io na vakasamataka tiko na prostate. Vinaka vakalevu sara na kena vakamatatataki tiko na itukutuku. Vinaka vakalevu na nomuni duavata mai na wekada. Dola tiko na talevoni, 3220900 kei na 7732901. Ena vuku tiko ga ni veivakatataro eso me baleta na bula, vakabibi na mate sureti. Eda sa kaya tu na mate sureti ena veimate lelevu ka sa yali kina na bula ena noda vanua. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, na bula vinaka na dua levu. Ni bula vinaka. Vinaka vuniwai. Au nanuma sara na ikeli, na drano ni wai mai Kalili. Ratou qai rai yani i tai, sa tatabu tiko mai o Pomai. O koya ko ratou cakava ga noda qase. Na kana ika tatabu ga, e. Kei na kana tavioka tatabu ga e tabu ra kania. Nikua, a tu e so na kakana oqo sa na mai kania me vaka ni tukuna saka tiko mai vuniwai. Ko yadi vakalevu. Na cava beka rawa ni vakamacala kina o vuniwai. Baleta na vale ni mate oqo na prostate cancer, vei keimami mada ga na tagane. Oqo ga e Wakanisila. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na cau mai Wakanisila, kila ni dua tale na mate oqo, sa rawa tale ni basika tiko vei ira na turaga. Na nomuni vakaraitaka oqo ni rau rawa ni veiwekani tiko. Mate ni suka vata kei na prostate ena vuku ni suasua. vua na wekadatou mai Wakanisi. Ia, o na turaga e dua na mate tauvi keda ga na turaga, baleta e tiko ga vei keda na prostate, e? E rua na ka, e vica na ka ena yacovi keda. Dua, qo nona via suasua kina, o lai suasua, o lai duri tu, o na raica ni sini lako sara mai na suasua, me vaka na gu ni nomu lai suasua. O koya sa na qai drodro tu mai vakamalua, na gauna o nanuma kina ni sa oti, koya se tuturu tiko ga mai. Ia sa dodonu me tukuna tiko mai vei kedatou, o yau me lai laurai mada na noqu prostate, me laurai, e? Era ni laurai sara ga na prostate, era ni tauri na dra. E rua tiko na kena veiqaravi. Oya ena liu tiko mai o koya ni se bera ni curu mai o mosi. Kevaka e sega ni wali totolo na kena tatao tiko na suasua ka turu tiko na suasua, o iko mo na lai laurai totolo. Kevaka e sega, ena muria mai na mosi. Ena tasogo tiko ga mai na sala ni suasua. Yacova e dua na gauna ni sa tasogo sara, sa sini rawa ni curu na suasua, sa mani tawa sivia nomu kato ni suasua, na ka ena muria mai na mosi. Na gauna e mosi mai kina ya, o keitou sa na lai biuta mai e dua na paipo me rawa ni vukea. E vaka ga e dua na culvert. Na paipo ya e cakacaka tiko me vaka e dua na culvert. Me keitou biuta mai, me rawa ni tasorai na suasua. Ia, ya se sega tiko ga ni walia. E se sega tiko ga ni walia na ka ni suasua, e. Na iwali vinaka duadua ena caka kina ena dua na veisele se kari na prostate, me rawa ni dolava tale vakavinaka na sala ni suasua ya, e. Da vakavinavinaka ena noda vanua e sa tiko oqo e dua na isoqosoqo ni turaga era dau qito rakavi, na Golden Oldies. O ratou oqo e ratou veivuke sara tiko vakalevu na kena vunautaki kei na kena vukei na noda mate oqo na turaga, na mate ni prostate, e. Kila e veiliutaki sara tiko kina na turaga ni valu vakacegu o Mason Smith, ka ra tiko o ratou na Golden Oldies. E ratou veivuke. Au rogoca tiko ratou sa tara sara tiko yani so na veikorokoro, so na veiyasana i Viti, ena kena vunautaki tiko na mate ni suasua oqo na prostate. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai, vinaka vakalevu na vakatataro ciqomi tiko na noda gauna ni Vakekeli. E dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Ia sa kidavaki kemuni tale tiko na wekada ena gauna ni Vakekeli. Vinaka vakalevu na vakatataro tiko mai, sa dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Ena vuku tiko ga ni ulutaga me baleta na mate sureti. Kevaka o ni vakatataro tale mai na taudaku ni mate sureti, sa tu vakarau tale ga o vuniwai ena vuku ni vakatataro ena noda gauna oqo. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula vinaka. Ia, i Waciwaci Lakeba. O, keimami e vica marama i Waciwaci. Keimami sa qai yabaki 5. E sa na qai rawa ni tovolei tale mada mai, mai Waciwaci Lakeba ena vuku ni vakatataro. Ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula. Ni bula, ni bula vinaka, nomuni vakatataro. Ia, au e dua na talesu mai valenibula. Laurai, e mere tu na uluqu. Me tu me laurai na kudra, qai tu ni sarasara vinaka tu. Ni bana ko maga levu mai. Vinaka vakalevu. Ni sa totoka ya vuniwai na vakatataro ya. Vinaka. Au a kaya saka tiko e liu na, ni keitou cakacaka ga na dra. Kevaka e savasava tu nomu dra ka mira na ulumu, e sega ni dua na kena ivakamacala vakavuniwai. Baleta e savasava tiko na dra, e. E levu tale na vuna e rawa ni da baca kina. Dua koya au nanuma na rawa ni ciqoma na turaga ya, sa veikoti ga mai yata. Kevaka e rawa ni ciqoma rawa ya. Kevaka e nanuma tiko ga me baca, ke sa sini tauvimate vakavuniwai, ia tauvimate na lotu vata kei na vanua au na raica yani. O rau tale ga oqo e rawa ni rau vakavu tauvimate. Kevaka e dua na leqa na lotu, se dua na leqa na vanua. Ia na matai ga ni vakamacala au na biuta yani, ke sa savasava tiko na dra, rairai sa veikoti ga mai cake. Kevaka e nanuma tiko ga o koya ni se baca, ia sa galala na valenibula me rai nona lotu vata kei na vanua. Vinaka vakalevu sara vuniwai. Vinaka vakalevu na duavata tiko mai na noda gauna oqo, sa na ciqomi tiko na veiveisau ni taro mai vei vuniwai na noda gauna ni Vakekeli. Ni sa bula vinaka, a gauna ni Vakekeli. Ia, ni sa bula vinaka saka, Adi Walesi. Ni bula vinaka. Ni sa bula saka na turaga vuniwai. Ni bula. Na ulutaga e tarai saka tiko na siga levu nikua. E dua ga na ka noqu vakanananu dau veiwasei saka tiko yani kina na Sa mai ulutaga e baleta na mate ni suka, na veimate sa tauvi keda tiko ena gauna edaidai. Au dua ga na ka au kerea me da raica lesu tale mada ga o keda saka na kawa iTaukei, na nodra bula na noda qase, na veika era vagataka, era kania, tavu na kakana, caka na lovo, era vagataka na kakana ni waitui, na kena veisasalu kece. E sega ni dua na mate me da raica me ra tauvi ira. Era bula balavu, era mate, e tubu vinaka tu ga na batidra. Ia na gauna edaidai, vei keda saka na kawa iTaukei na gauna nikua, eda sa levu na ka eda sa malele kina, da vakasaqara me vakayagataki na noda veimatavuvale. Na vakalevu sara, au kila ni sa na ciqomi tiko na ivakamacala, na vakatataro ena vuku ni gauna e lekaleka toka na noda gauna oqo. Na vuniwai, ena vuku ni ikauwai dina, ena vuku ni ulutaga se na vakasama e kauti mai. Dina sara, au kaya saka tiko ni bera na 85 a sega ni keda mate na iTaukei, na mate ni suka. Na mate koya tauvi keda tu ga. Mai na 1980. 1985 sa qai basika mai. Kena ibalebale e dua na ka tou cakava na iTaukei, koya vakavuna kina me, koya e cavuti kina mate sureti. Kena ibalebale kevaka tou a sureta mai na kawa iTaukei, e rawa ni tou cemuria tani. E ka dina na ka e tukuna tiko mai na marama ya kei na turaga vosa mai liu, e veisau ga na noda tou ikanakana. Sa qai rua na kena iwali. Tou lesu tale na nodra ikanakana tukada, au raica ni sa via dredre toka ya. Tou qarauna ga koya na noda tou kania na kakana koya e curu tu mai qo na sitoa. Me da tou veitalanoataka na kena vakalailaitaki sobu na kena qarauni na masima, na suka vata kei na uro e tiko kina. Sa na dredre vua eso na koro vakavalagi me ra suka. Ira mada na luveda sa dredre. Ia sa rawa ga me da vulica koya na ka e lako tiko mai qo, me da vulica ra kani vakacava se koya au a cavuta tiko ya, e? Vinaka vakalevu sara vuniwai, ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Io, au vakavinavinaka vakalevu ena vakamacala e lako mai. Au rogoca ni se kaya tiko, i liu era kana tu ga na qase na kakana vakaviti. Io, e a, vei keimami na tu qo ena koro vakaviti. Vei keimami na tu mai na koro vakavalagi. Na sega ni rawa ni vaya mo ni kana tatavu. Ni tabu tu i keri na vaqavuka, na cava e tautuba. I kei keimami tatavu, keimami gunuva, saka vata na waitui, na moli, na boro. Na kana vaya, tamata vei o, vavavi. Io, mai keri sa dredre na vavavi, baleta na ka mana ka tautuba ya sa liu. Dina sara. Koro vakavalagi. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na kauwai tiko mai, kila ni dua na itukutuku, e rawa tale ga ni dau ilavo tale ga sa tu ena veivanua ni cakacaka. Dina, dina taucoko, ia. Sa da toki ga mai na iTaukei ki na koro vakavalagi, me da vulica na kania na kakana vakavalagi. Da kua ni kania vakaitaukei na kakana vakavalagi, e? Dou biuta tiko roti, e? O ratou na taukei ni roti, o na raica na roti ga, na roti o ratou kania. Kedatou na iTaukei, na via lima toka, qai toni na lolo, vakalolo, e? Au kaya tiko gona, ni tou sa nanakita me datou toki mai na koro vakavalagi, me tou vulica na bula vakavalagi, baleta me rau sema vata. Kevaka tou kauta tiko ga mai so na ivalavala vakaitaukei mai na koro, tou na mai leqa, baleta sa veisau na kakana, yaga tale ga me tou veisau keda. Vinaka vakalevu sara vuniwai, ni vakarau cava tiko na noda gauna oqo, dua tale na wekada sa tiko qo. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Na daku na wekada ya. Ena vuku tiko ga ni kauwai mai na tabacakacaka ni bula. Au kila ni o ni sa vakaraitaka tiko, e? O ratou ga na tolu a ka bibi oqo, na dra, mai na uro, na masima kei na suka. Na veika e rawa ni vakadewataki ena noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli. Na nodratou rawa ni valuti o ratou oqo, me rawa kina ni kakua ni tubu sivia sara na iwiliwili ni mate sureti. Kisi rawarawa sara nai. Au sa kila tiko oqo ni o keda kece na iTaukei sa da kana masima tiko na uro vata kei na suka. Suka. Ia. Ke dua noqu kerekere nikua mo nakita, mo laurai e veiyabaki. Me keitou lako yani lai tauri na dra. Rawa ni dou lako mai na valiwai, se o kerei o nasi, vei turaga ni koro, se o cei me lako yani vei kemudou. Mo keitou lai raica na dra, baleta o koya ga ya na itukutuku dina ena tukuna mai vei keitou. Keitou sa raica ga, sa rawa ni keitou qai veisautaka na ivakarau ni nomu kana. Kevaka e laurai vei iko na suka, e levu ena sega ni laurai tiko vei ira. Koya ira ga e laurai vei ira, e vinakati me ra toboki vakatotolo, me ra ni caka kina e dua na ka. Gauna oqo era sa tauvimate tiko, qai ra tiko ga mai vale. Ra sa saga taucoko na veiwai, sa sega ni rawa, ra qai lako mai vei keitou. Qai yaco mai na tabana ni bula. Sa bera. Sa sega ni keitou cakava kina dua na ka. Au veisautaka tiko na vakasama ya. Soli tiko na galala ni kana, ke rawa ni taura rawa so na ivakasala e lako yani qo vinaka, kevaka e sega, me nakiti mada ga me da laurai vakoro, se laurai vavakoso, se laurai vakatabacakacaka ena veiyabaki. Me rawa ni keitou qai cakacaka mai keitou na macala ni dra, ka vukea na nomu veisautaka nomu kana. Kevaka e tauvi iko. Kevaka e sega, keitou na sega ni vosa. Keitou na kaya, qarauna vakavinaka tiko ga nomu kana na ka vaka. Ia. Vinaka vakalevu sara vuniwai, vinaka vakalevu na duavata mai na noda gauna oqo, dua tale mada na cegu ena gauna ni Vakekeli. Ia, na iotioti se icavacava ni gauna ni Vakekeli, vakavinavinaka vakalevu na nomuni ciqoma toka mai na noda gauna oqo, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Bula vinaka. Qo e Karasa Tule. Vinaka. Au vakataro tiko ga baleta na mate qo na sobu ni yate kei na berabera ni kamuti ni gutu. E dua mada na noqu vakataro tiko vei kemuni vuniwai. Rawa ni o ni, vakavuna na mate. Rawa ni o ni taroga tale mada mai nomuni taro. A cava e dau vakavuna na berabera ni uto, na sobu ni yate? Baleta na macawa sa oti e tarai au na mate qo. Au via taroga vei vuniwai se cava e vakavuna na mate qo. Vinaka sara vakalevu. Vinaka vakalevu, kila na berabera ni tuki ni uto. Se rawa mada ni dua na kena ivakamacala. Na uto e pamu ena cakacaka vakalivaliva, e? E dua na livaliva e tiko na noda uto, ka vakavuna tiko na kena pamu. Na kena toso cake na pamu ni uto kei na kena malumu sobu, e vakatau tiko vakabibi na cakacaka ni livaliva ya, e? Na yacana vei keimami na impulse. Ko da dau lako i valenibula, dau biu i sereda eso na ka, me da qai raica tiko vua na misini. Ia, ko na cakacaka ya. Na veika taucoko e vakavuna na kena sega ni cakacaka vakavinaka na livaliva ni uto, ena ra, e dua vei ira e rawa ni vakavuna me lutu sobu na ivakarau ni pamu ni uto. Sa qai vica tiko na vuna, e dua e mechanical, rawa ni tubu sivia nomu uto ka vakalatilati-taka na kena cakacaka na electrical impulse, e? Kena ikarua, eso na wainimate eda gunuva e rawa ni vakavuna me lako sobu. Ia na ivakamacala e lako tiko mai ya, ena yaga me dikevi. Kevaka tuku vinaka tiko na nona uto, ka sa tekivu me berabera sobu, ena vinakati me lai laurai valenibula me keitou raica na ivakarau ni tuki ni nona uto, ena rawa ni keitou qai dikeva na cava e vuna e sa malumu kina na tuki ni uto me na kena tuki tiko i liu. Koya sa na qaravi sara ga vakavuniwai. Sega ni vakamacalataka yani vaqo. Vinaka ga ni sa vakila o koya ni a tuki vinaka tu i liu, sa malumu sobu. Keitou na lai raica na tikina, e levu na ka e rawa ni vuna me malumu sobu. Vinaka vakalevu sara na vakatataro na gauna ni Vakekeli, ni bula vinaka. Ia, bula vinaka. Dua ga na noqu vakatataro. O yau dau suasua wasoma, dau veitaravi, gunu yaqona tiko. Dau levu noqu lako i suasua. Vinaka vakalevu. E dua na ka e tiko saka na yaqona e vakavuna na noda suasua wasoma. E baleta tiko, e tiko na yaqona ya. A vakatokai tiko vua na vakamacala vakavuniwai na diuretic, e? O koya vei keda kece na dau gunu yaqona, na gunu yaqona sivia tiko ga, sa na lako na suasua. Baleta e dua na ka e tiko vua na yaqona. Koya e vakavuna mai ya. E sega ni dua na mate e tauvi keda. E baleta ga nomu gunu vakayaqona, gunu vakalevu na yaqona. Vinaka vakalevu sara vuniwai. Na gauna ni Vakekeli, ni bula vinaka. Io, dou bula tale. Io. Ena iotioti ga qo, e so na gauna dau dro na lewe ni yagoqu. Tekivu me dua yavaqu se tekivu me ligaqu se me dua ni na gone dua yavala, po ni via yavala kina, gauna e dro kina lewe ni yavaqu. Vakalailai ga qai dau soka mai qo, viba sara vakadua. Cava kena baleta, se cava na kena iwali, ya ga noqu taro. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na vakatataro, vuniwai. Vakarau sara qori na masima, e? Na masima ni yaqona. Kevaka o dau buno, o na tovolea nomu buno e tuituina tiko e masima, e? Ko na masima ni yaqona ko tukuna tiko ya. E veicalati tiko beka se sega ni tiko vinaka tiko na masima ni yaqona, ka yaga me lai laurai, e? Qori Ratu ena lai laurai ga na dra, Vakabibi na dra, keitou na raica kece na veitikina eso me laurai kina na vuna e dro tiko kina na lewe ni yavada. E sega ni dodonu me dro na lewe ni yavada na, ia. E dau yaco ga kevaka eda cakacaka kaukauwa, me vaka kevaka o cici wavoki tiko dua na rara, me sa sivia nomu cici, sega ni tu vinaka tu na yagomu, me na dro na lewe ni yavamu. Ia na tiki ga ni vakarau ni yagoda, e. Ia na italanoa lako tiko mai ya, ena vinakati sara ga me lai dikevi. Baleta e vakasauri, e ciba sara ga tiko ga kina o koya, koya e vakamacalataka tiko mai ya. E rawa ni vuqa tale na vuna e vakavuna tiko me lai, e rawa ni lai dua tiko ga na tiki ni mate na dro ni lewe ni yava. Keitou lai raica mada na vuna e yaco tiko kina vua. Ia na tauri nona dra, laurai nona gacagaca tu. Vinaka vakalevu sara, vakarau cava tiko na gauna ni Vakekeli, ena vuku tiko ga ni dua na itukutuku vinaka o ni vakaraitaka vuniwai, sa i koya mai na koro, se na veitikotiko, se na isoqosoqo lotu, kevaka era nanuma vata me dua na gauna dau gole yani kina na nodra lai dikevi taucoko ena vuku ni mate sureti kei na kena laurai tiko ga na dra. Rawa mada ni dua na itukutuku ni veivakayaloqaqataki, veivakararamataki mai na Ministry ni Bula. Dina sara Nai, na sasaga tiko ni tabana ni bula na tikina levu duadua na noda lai laurai yani veiyabaki. Koya na mate sureti. Me vali o mate ni sureti, me da bosea vakakoro, se vakatabacakacaka, se vakaisoqosoqo lotu, se vakavuvale, me ratou sureti yani na nasi kei na itikotiko ni vuniwai. E 80 tiko na itikotiko ni vuniwai e Viti, 100 tiko na itikotiko ni nasi, ra tiko yani qori. Soli ga mai na veisureti, e vinaka cake me keimami lako yani. Ni vakarautaka ga na nodra ilakolako yani. Kei na iqaravi o nasi ni koro kei turaga ni koro, me rau vakarautaka rawa ya. Se vaka kina na veiyasai Suva qo, na veivanua ni cakacaka. E rawa tale ga ni sureti mai. Vaka qo keitou cakacaka tiko mai Nadera. Soqosoqo lotu mai Nadera e sureta tiko mai na tabana ni bula me ra lai laurai kecekece na o ratou wase vaka 12 na mataqali, na tabacakacaka o Nadera. Me ra lai laurai, o ratou sa sureti ira tale ga na veitikotiko, na veilewe ni vanua era tiko vakavolita me ra sa lai laurai vata. E ya na ka e vinakati. Baleta na sega ni rawa ni keitou toboka na mate sureti se keitou cakava kina dua na ka, yacova ni keitou sa raica yani na dra. Tou sa na qai veitalanoa i kea. Baleta e rawarawa sara. Kei na kena bibi tale ga ni laurai totolo e rawa ni wali. Koya yaco saka tiko e noda vanua, sa bera sara tiko ga na kena laurai, e? Me vaka ga ni kaya, ke dua na ka au mai laiva saka tiko nikua, me ra sureti tiko yani na nasi vata kei na vuniwai, lai tauri na dra, ra vakamacala, e rawa ni da walia kina na mate sureti e yaco saka tiko qo. E rua tale na mate sureti lelevu rau yaco tiko nikua, e rau veiwekani kei na manumanu. E dua na dengue. Dengue e mate sureti baleta ni datou vakavuna me susu na namu. O namu e vakadewa na dengue. Kena ibalebale vei keda na iTaukei, ke sega na namu, ena sega na dengue. Sa qai cei, o cei e susu namu? O keda tu ga tou susu ga na namu. Sa vakasalataka tu yani na tabana ni bula me vakarusai na vanua era sucu kina na namu, e? Kevaka eda vakatara tu ga me levu na namu, ena oti mai na kuvu ni namu, ena oti mai na drau ni weleti. Ke dua na ivakasala nikua, eda sureta tiko mai na dengue baleta ni da vakatara tiko me sucu na namu, me susu na namu. Koya me qarauni. Vinaka vakalevu vuniwai, dua na naba ni talevoni ka rawa ni tarai kina na nomuni valenivolavola ena vuku ni veivakasalataki kei na sasaga tale ga ni nodra dikevi o ira na wekada ena veitikotiko, na veikoro me baleta tiko ga na mate sureti. Rua saka tiko na naba ni talevoni, na valenivolavola e Suva na 3314988, vaka kina na noqu naba ga o yau na 9906945, 9906945. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni vuniwai na nomuni solia tiko na nomuni gauna, rawa ni o ni mai vulagi tiko ena noda gauna ni Vakekeli ena vuku ni mate sureti. Sa salavata tale tu ga na vakanuinui vinaka na noda na qai dikevi keda yadudua, kauti keda yani valenibula se tu na veisureti ki na tabacakacaka ni bula me baleta na noda dikevi ena vuku ni noda dra. Sa na cava na noda gauna ni Vakekeli, me yacova na noda gauna vata oqo ena macawa ka tu mai. Kalougata saka tiko, ni sa moce mada.